Михла прошится плирис, да крион демашиси. Души Петра прощава номину филюфе элементодейтис лимис, нейгаркия каноми кратуше алимбу. Неукмис дедин номис Зевс, афехмус каратине тапринде пелориани ести. In min etenu, kiper crateres, en io pejas ekijameno, crean eximacarum pritanis, vixetonion vulef i foto, skiptron timas tapusilate. Вишен Петра прошаве тиеси дихаи виош. Допикотуш аи теменуш агнум тумном, замнете ураниану деликси. Трин ан и кореси кер и поляма тини, тандис салютон элитис архан. Alginamen mi, che legin estin taver, algos desigan, pandahi, de disputma. нисбәтән бар сихырҙар, бар доға. Залимды золом тыуҙыра, золомдо залим ҡыла. Әммә килер шундай заман, ғәҙеллек табыр терәү, батырлыҡ һәм ғазап өсөн донъяға тыуған берәү һындырыр шул дүңгәләкте, өҙгөләр шул түңәрәкте көслө ҡулдары менән. Мәңгелек түгел залимдар? Мәңгелек түгел золом. Мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел япраҡ, аҡ болот. Мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел япраҡ, аҡ болот. Мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел япраҡ, аҡ болот. Мәңгелек тик күҙ. Пыран-заран ҡылдыҡ титандарҙы. Ҡалдың кебер, ҡалдың тыйбере. Һин ҡул булһаң бер, йоҙроҡ бары. Пыран-заран ҡылдым титандарҙы. Атай ҡартты аттым йәһәннәмгә. Бынан ары бөтә аллаларҙың, бәндәләрҙең, януар кейектәрҙең һыуға йөҙөп алып осар ҡоштоң олоғ һәм берҙән-бер падишаһы мин булырмын. Әйти, кемдәр унда йәйелеп ултыра мин һөйләгән саҡта? Кисер хаким, ғәзәл. Күнегелгә. Бынан ары ғәҙәт бүтән булыр. Бынан ары ғәҙәт бүтән булыр. Пыран-заран ҡылдым титандарҙы. Ҡапҡырымды аттым тартарға мин. Шуның шәрәфенә 100 йыл буйы кәле-сапа ҡылып киптерергә саҡырҙым мин бында бар сағынды. Минең ҡөҙрәтемә, шөһрәтемә лайыҡлы. Сая һуғыштығыҙ. Прометей үҙен әйтә. Прометей. Тыңлайым мин һине. Нимә менән бик мауыҡтың бында? Йондоҙ йылғалар аҡҡанын күҙәтәм. Тыныс ағалармы? Тыныс түгел. Шомло була улар. Шул йондоҙҙар бәлә саҡыра гел. Мин уларҙы өйрәтермен әле. Әлегә ҡул етешмәй. Беҙ үҙебеҙ яу күтәреп күктә дау ҡуптарып боҙабыҙҙыр улар хәрәкәтен. Шуға күрә улар юлдан яна. Йондоҙҙарҙы ҡойоп торайыҡ. Мәжлес башлар әүәл бер шартымды онотоп ҡуймайҙы. Уны нимә табыр? Һин бит бөгөн Афродитаға һайлап кейәү кәрәшмәҫ. Үгәй булһа ла, ул миңә лә. Табын тулы, матур, йәш аллалар. Уны уңыраҡ, табын ҡыҙа төшкәс. Айыр башта бисә байлығы менән. Ҡыҙып алғас инде улар үҙҙәре үк берәм-берәм тип сүгерҙәр. Шунда инде итәр менән зирәк мин бында тип һөрән һалып. Илдә булһын. Әгәр айып булһам теге саҡта һине шәйлә-мәйлә үтеп китер мин. Йәшәһен шарап, бисәләр бәхете. Буш ваҡытты булды шылдыртты, Дәфтәр ҡайтай менән йәшәтте. Узаҡтырма башта мәжлесеңде. Сабыр, Дионис. Тотош 100 йыл буйы тыңҡысларҙың ҡомһоҙ ҡорһағында. Ике хәлдә ерҙән ил бәләһе сыҙамлы көйә. Бәләһе шуның Атай ҡарттан мираҫ булып ҡалған тотҡондарҙы азат иттегеҙме? Ә? Амнистия бөгөн һәммәһенә! Иттек, хаким, иттек. Ике парҙан башҡа бөтәһе лә азат. Ә улары? Беренсе пары Гера әмере менән. Мин етенсе ҡатыны Зевстың. Ул да минең берҙән-берем түгел. Самалабыраҡ, бисә, самалабыраҡ. Мин етенсе, ләкин һуңғыһы. Бынан ары никах ҡаҡшамаҫлыҡ изге мөһөр менән беркетелә. Ғәйеплеләр шәфҡәт көтмәнеләр. Тәүбә иткән гонаһы йәһмин. Ярҙам ҡаты булыр ярлыҡлыға. Йөрмәс әйткән теге икәү. Никах боҙоп, ғишыҡ тотошҡанда. Ни ҡылғанда? Өшкәндә, ғашиҡ булышҡанда. Ғишыҡтары ҡаты, ихлас икән. Үтә ҡаты, үтә ихлас булыр. Улар ятҡан ике ҡара зиндан аппаҡ нурҙар сәсеп балҡып тора. Бер-береһенә яҡты балҡып. Тимер боғауҙары юғалғас та ҡом шикелле таралды ла төштө. Ғишыҡтары хаҡҡа сыға тимәк. Хаҡ ҡынамы? Хаттин ашҡан хатта. Шулай икән. Ошо минутта уҡ зиндан йоҙаҡтарын ас һин, Гефест. Һөйгән һөйөлгәндәр азат булһын. Мөхәббәт ул никахтарға һыймай. Бына бер тамаша. Ирҙәрҙе һәр ваҡыт шул ирҙәр яҡлап сыға. Гермес, теге тотҡондарҙың икеһе лә ир затынан менәй, ә? Шул береһе ҡатын. Ифрат үҫәр ул. Мәрәкәгә ҡалдың, Гера. Мөхәббәтте ҡатын беләһең. Берҙә юҡҡа менә йыһан тулының балалары. Аҡ ҡағыла ла, туң ҡағыла. Үҙ заманыңды онотаһың, Гера. Бөттө, бөттө. Нимә көтәһегеҙ? Тотҡондарҙың дүртеһен дә ошо минутта уҡ ҡотҡарығыҙ. Ашыҡмай тора хәтле Икенсе пар минең әмерем менән тотҡонлоҡта ҡалды. Яныҡтары ярлыҡарлыҡ түгел, үтә оло. Ни ҡылғандар улар? Хатта Алланың да ҡөҙрәтенән килмәй ярлыҡарға. Улар атай, бергә ғишыҡ тотмай, мөхәббәт утында янып таҙарынмай никахлашҡан. Ана шулар ҡала. Балалары ҡарт йә ҡарсыҡ, кәкре-бөкрө булып, йәмһеҙ булып тыуа килгән нишаналар заты шул никәүҙән башлана ла инде. Йә, Аллалар, ишетәһегеҙме? Мөхәббәтһеҙ никах. О, Зевс! Ярлыҡау юҡ. Утлы ҡоралыңды алып Гефест, икеһен дә алтын сылбырынан сылбырҙа ала, алтын ситлеккә яп. Моғайын шул алтын ҡушҡандыр ҙа уларҙы тип. Әйҙә, ғүмер буйы бер-береһенән биҙеп, ерәнешеп, нәфрәт тулы күҙгә күҙ төбәшеп бер ситлектә ғүмер уҙҙырһындар. Амин! Амин! Хәҙер минең ихтыярым түгел. Баш Алланың ҡаты ихтыяры һеҙҙең өҫтән хөкөм итәсәк. Шәфҡәтһеҙлек ҡылһам, кисерегеҙ. Тик үҙемдән аяу көтмәгеҙ һис, әгәр бер-бер ҡырын эш ҡылһағыҙ. Тәү туҫтаҡ Зевс, янау үҙе. Өлкөләренә башламаған был нәмәне эше бөйөк көндө. Бөйөк көн был! Фажиғәле көн был минең өсөн. Әле белеп булмай. Юғалттыммы? Әллә таптыммы мин? Оттоммы? Әллә отолдоммы мин? Әле белеп булмай. Ярай. Етте шунда. Шайтан алған икеләнеүҙәрҙән. Шик шундарҙан иблис яфаланған. Алла кәңәшмәһе, асыҡ аҡыл. Күтәрегеҙ! Берҙән түңкәрегеҙ, яңы батша Зевс хөрмәтенә! Бөйөк батша Зевс хөрмәтенә! Зевс шәрәфенә! Зевс хөрмәтенә! Йәшәһен беҙ! Шундай батшалар менән йәшәһен! Батша өсөн эскән шарап татлы! Әле Прометей ауыл итмәй. Бокал тулы. Әсе шарап эсәм. Юғалтамдыр ахыры йән дуҫымды. Хуш, туғаным. Алыҫлаша ара. Айырылышыу бигерәк яман шул. Туҫтағыма күҙ йәштәрем тама. Хуш бул, Зевс. Күңелем һиҙә. Бөгөн мин йөрәгем менән хушлашам. Дуҫһыҙ ҡалһам, һин бит батшалы булды. Ул бит миңә ағас ботағы. Дуҫлыҡтан һин бик тиҙ баш тартаһың. Был нишләү эш? Прометей! Һин беләһең, Зевс, батшаларҙың дуҫ иштәре булмай бер ҡасан да. Палач менән бары шымсы ғына уны ике яҡтан терәп тора. Береһенә лә мин яраҡлы түгел. Эсер эсмәҫтән үк башыңа сыҡты. Аллаланып киткән. Ниңә һауыттар буш китә? Хәҙер ҡуям. Мәжлес нишләп үлпән бара? Хур ҡыҙҙары нишләп шымып Батырлығы миңә мәғлүм, Зевс. Буйһыным күҙегеҙ алдында. Аҡыл тиһәң, һандыҡ буштан түгел. Афродита, әгәр ҙә минең ҡатыным булһаң, иң бәхетле алла буласаҡ. Башҡаларҙа юҡ ни һөнәрең бар? Эс бошҡанда диңгеҙҙәрҙе тотоп, бер-береһенә түңкәрәм. Бына шулай. Һин, егет, үҙ туйыңды шулай түңкәреп ҡуйҙың, бар, күңел ас. Һөйлә генә. Ҡапҡасы мин, Зевс. Афродита өсөн минән башҡа ҡулай ерҙе күрмәйем. Мин уйынсаҡ, шат күңелле егет, 70 төрлө мәҙәк беләм. Минең менән йәшәү Күрһәм шуларҙың береһен. Музыканттар! Мусайкет! Ай, етте, етте, мәләксе. Аңлашылды. Һин бейей торғас, үҙ туйыңдан ҡолаҡ ҡаҡтың. Дуҫлыҡтан да өҫтөн туғанлыҡ бар. Ҡан ҡәрҙәшлек. Быны мин һиңә әйтәм, Прометей. Бәлки, алтын Афродита бары һине лайыҡ табыр. Ул саҡ инде беҙ туғандар булыр инек. Алтын ҡуллы, алтын Афродита. Был йыһанда һинән камилыраҡ һис бер зат юҡ. Мин йыһанды беләм. Һинең алда мин бисара, ғәрип. Һөйлә ҡушты. Ғәрип мин, Зевс. Был башымда бөртөк сәсем булмай. Ҡайҙа был сәс? Бер ер булды. Иркәләгән саҡта сәскә урынына юғал. Һуң бөртөк сәсеңә зорорлоҡмы һуң? Шул сәс йолҡоп алған ҡатын. О, Алла! Әгәр ҙә мин үҙем уның бөртөк сәсенә тора алһам икән, ерҙә, күктә иң бәхетле заттан булыр инем. Ғишыҡтан тамам шашҡан Алла. Ысынлап та һаташҡанһың икән. Көнләшерлек хатта. Зевс ярҙам бирҙе. Тимәк, мине кире ҡағыуы шул. Һине түгел, гүзәл Афродита. Үҙ-үҙемде һинән кире ҡағам. Шулай. Һине яратҡанды һин һөймәйҙең. Һин яратҡан һине яратмай. Быға мин дә һис ни ҡыла алмайым. Тимәк, һин дә көслө илаһиә. Үҙеңсә ғишыҡ Аллаһы бит. Ҡушмайым да, айырмайым да мин. Ғашиҡтарҙы барлыҡ ҡыҫалайым. Хәүеф-хәтәрҙәрҙән һаҡлап торам. Афродита, зинһар асыу тотоп, минең кәләшемдән үсең алма. Зинһар, Афродита. Хыял. Хыял бит был хаҡта үтенергә. Үс алырға нисек ҡулым барһын. Мин түгелмен. Ғишыҡ көрәшсеһе. Рәхмәт һиңә, алтын Афродита. Шулай ҙа мин уны күрер инем. Һин һаман да бойоҡ, ризаһыҙһың. Күҙеңде гел ергә төбәгәнһең. Күктә нимә етмәй? Ни оҡшамай? Кәйеф сафа, хөрлөк иркенлекме? Егерме йыл эскән шарабың? Бисә наҙы, дан шөһрәтме етмәй? Әллә Зевс үҙе килтерҙе? Ҡырҡ алла күңел асҡан саҡта бер яңғыҙың ҡырын алла булдың. Нимә етмәй? Ни оҡшамай һиңә? Йәшәүебеҙ, донъя көтөүебеҙ, ҡылған эштәр, ҡылған ҡылыҡтар, Зевс. Ниндәй эштәр? Йөҙәр йыл буйына тотош һуғышабыҙ. Һауаларҙан ямғыр урынына ҡандар яуа. Ә унан һуң 100 йыл көн-төн байрам. Тимәк, үлтерәбеҙ йәки типтерәбеҙ? Ни тергеҙеп, нимә терелтәбеҙ? Ни төҙөйбөҙ, нимә тыуҙырабыҙ? Бөтә күктә бер Гефестан башҡа ҡыл ҡыймылдатҡан да Алла юҡ бит. Төҙәтмәгә донъя мохтаж түгел. Тейешлеген беҙ яратҡанбыҙ. Яраттыҡ та. Үҙебеҙ оноттоҡ шул. Бәндәләргә баҡса. Ҡара көндә, ҡара ерҙә ҡалай мәж киләләр. Йылдарының хәҙер яҙҙары юҡ. Һин уларҙы уттан мәхрүм иттең. Уттан, тимәк, өмөт ышаныстан. Уларға шул заман. Һиңә мәғлүм. Ҡорбан салған булып, кем һуң мине һөйәк һаяҡ менән мыҫҡыл итте? Шул кешеләр артыҡ маһайҙылар. Үтәрһендәр хәҙер хаҡ язаһын. Күпме мөмкин? Сикһеҙ, самаһыҙ. Ниндәй бәғерһеҙлек! Ох, кешеләр. Һиңә нимә ҡалған юҡ көйөктәр менән көйөнөргә? Кешеләрҙә һинең ни эшең бар? Оноттоңмо? Зевс, һинең менән беҙ тиң саҡта мин ул кешеләрҙе аҡ балсыҡты күҙ йәшенә илеп бар ябаным. Эйе, улар минең күҙ йәш бөрсөктәрем. Тамғаны ла, тамасаҡтары ла. Шулай булмаҫ. Күҙ йәштәре кибергә бит тейеш. Киптерерһең, йәғни оноторһоң. Ҡараңғыла әҙәм ғорурлығы бара-бара шулай тонсоғасаҡ. Инде ғорурлығын юйға кеше, кеше түгел. Бер хәшәрәт, имгәк. Зевс, мәрхәмәтең ҡайҙа? Зевс, ул әҙәмдәр бит бары 1000 йыл йәшәй. Улар бит әле иҫән, ғәйептәре лә сабый ғәйебе. Һин бит батша. Бөтә ғәрип менән камилалар, һинең балаларың. Ғәриптәрең ҡырылыр бахил. Выждан ҡайҙа? Иман, оят ҡайҙа? Иман менән оят мин үҙем ул. Һин юғары ал. Әммә һинән юғарыраҡ Алла намыҫы бар. Рәхимһеҙ булма. Бар ғаләмде юғалыҡ һәм ялған баҫасаҡ. Тәкәбберлегеңде тай, Прометей. Һәм бынан һуң өйрәтәһе булма. Кемгә яза, кемгә мәрхәмәттәр сәчергә. Етте. Юлыма ла, үҙемә лә ҡырын килер булһаң, миңә түгел, үҙеңә үпкәләр. Әлегә күҙҙәреңде кисерһәм дә, яҙыҡ эштәреңде ғәфү итмә. Донъя бөткәнгәсә иҫеңдә тот. Үҙе азаптың ғына үҙе азап, ә азап күргән дөйә күргәндәй. Хаким арттырған, һин бит ышанмайһың, Хаким. Был хәбәрем ысынлап та хәтәр. Ер ҡарынында ут яралды бөгөн, утҡа йөклө хәҙер түңәрәк ер. Ә кем ҡулында ут бар, шунда власти бер мәле үҙен ысҡындырҙы, Хаким. Хәүефләнеп килдем. Моғайын һин күргәнһеңдер төнгө баҙлауыҡты. Төнөн бер ҡорт шулай баҙлап тора. Сысҡан күҙе тип тә йөрөтәләр. Мине тамам иҫәр күрмә, Хаким. Ер ҡарынындағы ысын осҡон бүрҙә. Ҡайҙа күрҙең? Ә ул күренмәй әле, урынын яғынан әйтә алмайым, әммә бар ул, күңелем менән һөйләм, Хаким. Булһа да. Ер утының көсө анау баҙлауыҡтан ашып китмәҫ. Хафаланыр сәбәп күрмәйем мин. Мин әйткәндә ҡайттым, Хаким, өҫтән төштө. Бөтә ғаләм йәнен яҡтыртырлыҡ илаһи ут минең усағымда ана шуны уяу һаҡлағыҙ, бер сатҡыһы ситкә сәсрәмәһен. Ә, ер уты? Тик шулайҙыр, Гермес. Йыһандағы бөтә баҙлауыҡты аяғың менән иҙеп тапап бөт. Башҡарырмын. Кемдә илаһи ут, шунда ҡөҙрәт. Ер уты! Уға күктең уты ҡушылмаһа, ҡыҫыр буласаҡ ул. Ер уты! Ер уты! Фу! Тел осона килеп йәбеште бит ошо һүҙҙәр. Зевс, һин үҙ ҡөҙрәтеңә үҙең аңғармаҫтан хөкөм иғлан иттең. Белһәң ине, ниндәй хата аҙым яһаның һин әйтеп ут хаҡында. Ике утты, ер һәм күктең утын ҡауыштырыу, тимәк, хәтәр нәмә. Ер отасаҡ, ә күк отоласаҡ. Кем ҡулында ут бар, тик шуларҙа бөтә һөнәрҙәрҙең сер асҡысы. Шул ут ҡына селпәрәмә килеп, балсыҡланып бөткән был йыһанды һоҡланырлыҡ камил, матур итеп, өр яңынан төҙөп ҡуя аласаҡ. Ике утты, ер һәм күктең утын ҡауыштырыу, бәлки минең төп вазифам, миссиямдыр. Миссиям шул. Ни булһа ла булыр. Бик хәүефле юлдан юлға сығам. Хот осорлоҡ. Ләкин хәҡиҡәт шул. Хәтәр була бөйөк эштәр генә. Тәүәккәлләнем. Фатихам бит. Агазия! Мөхәббәтем минең! Фатихам бит! Агазия! Мөхәббәтем минең! Агазия! дөньяның ике икәнлеген әле яңы килеп төшөндөм мин. Һинең менән бына ҡауышҡас. Бер-береһенә әле ҡушылмаған миллиондар сүп ошо ике алдында. Мең йыл көлгәнем юҡ ине. Ә хәҙер сабыйларса минең көлгөм килер. Барын онотоп бер тилергем килә. Әгәсиә, мин үҙемде ике тапҡыр таптым. Вазифамда, йәнә мөхәббәттә. Күңелемдең сынйырҙарын өҙөп, асылыма ҡайттым. Асылыма. Әгәсиә, һөйгән йәрем, ҡосағымда мин шул мәлдә лә үҙеңде өҙөлөп һағынам. Ҡараштарың минең күҙҙәремдә, йөрәгеңә йөрәгем ҡағылып килә, ә үҙеңде өҙөлөп һағынам. Ниңә өндәшмәйһең? Бәхетемде өркөтөрмөн тимен, өн сығарма. Ҡояш янғанда ай тоноҡлана, һин һөйләйһең, мин тыңлай бирәм. Донъя. Донъя яланғандан бирле һиңә ғашиҡмын мин. Һин бер төп тупраҡ инең әле башта. Шуға ғашиҡ булдым. Бер мәңгелек үткәс, күҙәнәккә әйләндем. Йәнә мәңгелектән һиңә йәнә бер. Ә мин иһә һине һаман һөйҙөм, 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 һөйҙөм. Һәм әле лә шатлығымдан иҫереп ҡосағымда көйө һағынам һине. Һөйөп туя алмайһың. Әгәсиә, минең бөтә ғүмерем бер көн һымаҡ ҡына үтеп киткәс, ни ҡылырмын тағы? Көн башланамы? Тимәк, бөтә. Башланғаны Прометей хаҡ бөтә. Юҡ. Юҡ. Ваҡыттың һәммә миҙгелдәрен мин һинең менән барлап килдем. Бынан һуң да шулай буласаҡ. Һине Алла яһап, һауаларға алып менәсәкмен, Әгәсиә. Алла? Алла яһап. Мөхәббәттән бөйөк һис нәмә юҡ. Әгәр ҙә ул шулай Алла менән кешене тиң яһай ала икән. Һин генәме? Ер ҡыҙына ала, Алла үҙе кисеп башын эйгән. Имәнләнгән йөҙҙәрендә ғәжәйеп илаһи нур балҡый. Күңеле ҡыр булғандарҙың йылмайын мин беренсе тапҡыр күрәм. Улар лайыҡ. Фатихаңды бирәм. О, ҡәһәрле яҙмыш! Маҡыр Алла! Һин теләгән тәҡдир насип түгел уға. Ризығы ла, әжәле лә уның ошо ерҙә. Беҙҙең батшалыҡҡа оса алмай ул юҡ шул ҡанаттары. О, ҡанатһыҙ кеше! Әжәлһеҙ итәм һине хәҙер. Туҡта! Туҡта! Туҡтаһам һуң булыр. Көйөк күкрәгеңә Юҡ! һалам ҡап яртыһын. Юҡ! Юҡ, кәрәкмәй! Ҡурҡам! Ниҙән ҡурҡаһың? Мәңгелектән! Һәләк итмә мине! Зинһар, һәләк итмә, әгәр килһәм! Һис ни аңламайым. Һин аңла шул! Бөтәһен дә аңла, бөтә аңлайһың! Йәнә, минең барлыҡ ҡан ҡәрҙәшем! Шуларҙы һуң ташлап мәңгелеккә нисек китәйем мин бер яңғыҙым? Улар һине минең шикелле үк яратамы? Яратмайҙар мине. Шикләнәләр, ситкә тибәрәләр, хатта йәберләйҙәр. Ә үҙҙәре минһеҙ йәшәй алмай. Аңламайым. Аңлама. Һин шул, аңла ғына. Әҙәм ахмаҡлыҡтарына аҡылым етмәҫ. Бер саҡларҙа яһаным да оноттом шул. Бар ҡәһәрең миңә. Уларға ни? Ниңә шулай ҡәрҙәшләрен улар күрә алмай? Мин тыуғас та, минең ишегемә ҡайҙандыр бер осҡон килеп төшкән. Яҡтыртҡан да мине, кире осҡан. Ут тартманы ҡабылған! Тип ана шунан бирле мине Кешеләргә, бөтә кешелеккә үлемһеҙлек бирәм бүләк өсөн. Шулар араһында мин булырмын. Әҙәм әйтһә быны, аҡылынан шашҡан тиер инем. Алла әйткәс, нимә уйларға ла зиһенем етмәй. Мин титанмын. Эйе, мин Алламын. Ҡеүәтем сикһеҙ. Ерҙән ут яралыр. Ошо ут теленә күктәрҙәге илаһи үткәрен ҡушамын да кешеләргә бирәм. Ул яҡтылыҡ кемгә төшмәҫ, шул үлемһеҙ булыр. Ер йөҙөн мин шундай яҡтыртырмын, хатта күктәр үтә күренеп торор. Моратыма ирешмәм. Үҙем янып, көл күмергә ҡалып, әжәлемде табып, һинең менән бергә инәсәкмен ҡара ергә. Аңыңа кил, Аллам. Юҡ, килмәйем. Тик ярлылар, тик шашҡандар ғына тәүәккәллек ҡыла, ҡыла алмаҫ. Эйе, мин хәл иткән. Зевс утын ерҙәге ут менән ҡауыштырып, замананың асылын өйрәтер. Мин ҡурҡамын бынан. Мин дә ҡурҡам. Ләкин вазифамды башҡарырға мин әҙермен. Фатихам бир. Разия. Яҙмыш аллалары беҙ һорайбыҙ. Ошо һинең һуңғы ҡарарыңмы, Прометей? Бәлки тағы уйлап ҡарарһың бер. Һинең өсөн хафаланып быны яҙмыш аллалары беҙ һорайбыҙ. Юҡ. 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 Юҡ, юҡ, юҡ. Ҡаф тауына ҡара, о Прометей, ана шәйләйһеңме таш ҡаяны? Шул ҡаяла сынйырланған Алла, үҙ язаңды үҙең ҡара ана. 30 мең йыл дауам итер ғазап. 30 мең йыл, 30 мең йыл. Әгәр ниәтеңдән ҡайтмаҫ булһаң, Зевс һиңә шундай яза бирер. 30 мең йыл, 30 мең йыл. Мин власмын, власым бөттө шунда. Мин көс, минең көсөм тамам. Инде бығау көсө мине алмаштырыр. Әйҙә, Гефест, маһирлығың күрһәт. Шундай сынйырҙар ҡой, 300 быуат шылт иткән урыны булмаһын. Прометейҙың бауырын суҡыр ҡошҡа, ҡорос суҡыш, тимер тырнаҡтар ҡуй. Зевс әмере шулай. Башҡарырмын. Бар, китегеҙ, зинһар. Һеҙ булғанда тынға ауыр. Ҡулдар эшкә бармай. Самалабыраҡ, Алла заты, беҙ Зевстың 2 ҡаҙыҡ теше. Күңелем ҡушмағанда ҡулым ҡалды. Сырағым, сына, кисер мине, Прометей. Туҡта шунда, Гефест. Йәшең менән һаҙ яһама. 300 быуат минең бында йәшәйем бар. Дымлы һауа миңә килешеп етмәй. Тик көләһең минең күҙ йәштәремдән. Күҙ йәшеңдең бар хаҡы шул булғас. Үкенәм. Мин үкенәм! Ә мин шуны беләм. Ихтыярһыҙ, йәки ихтыярҙан әшәкелек ҡылып бысранғандар бына шулай. Тәүбә итә-итә изге күренергә маташалар. Йәнәһе улар йомшаҡ күңеллеләр. Йәнәһе улар үкһеп илай белә. Аҙаҡ. Ислам ир бул. Ҡылғаныңа 40 төрлө ғәфү һорап торма. 40 аҡлау табып бер үҙеңә. Һөнәремә. Һөнәрең дан һинең. Оҫталығың хаттин ашҡан. Ана нисегерәк мине кейендереп ҡуйҙың. Тамаша бит! Ни әйтһәң дә, һиңә бәхилмен мин. Тәҡдиремде күтәрергә әҙермен. Бауырымды талар ҡошто дағаларға, Гефест, онотма. Әжәллеләр затын һөйгән өсөн бына ниндәй дәрәжәләр алдым. Бөйөктән дә бөйөк Ҡаф тауының түбәһенә аштым. Ғазаптарҙың иң юғары тәхетенә мендем. Хаҡын белер микән әжәллеләр берәй заман ошо ҡорбандарҙың? Ә бит Аллаға ла бәхет кәрәк, бик-бик кәрәк бәхет Аллаға ла! Нимә һөйләйһең һин? О, Прометей! Изгелеген япаларың өсөн түләү кәрәк. Тимәк, үҙеңә лә. Ваҡлашаһың, Титан! Улай тиһәң, ниңә минән түләү түләтәләр? Тәүге ҡат бауырымды телде. Ҡорос суҡыш тимер тырнаҡлы ҡош. Иң һуңғыһы ҡасан булыр икән? Әсәй? Ни хәлдәргә төштөк? Күрәһеңдер. Ниңә? Ниңә? Бар бәләләр минең өҫкә генә яуа икән? Балаларым, ниңә бөтәгеҙ ҙә Зевсҡа баш бирмәҫ булдығыҙ һеҙ? Анауға Атлант яза үтә, көн менән төн тоташҡан был ерҙә иңе менән күкте ҡаплап тора. Инде һиңә ниндәй ҡаты яза бирҙе Зевс? Бахыр уландарым. Теләһәң генә ни әйт. Тик әсәйем беҙҙе меҫкен, беҙҙе бахыр тимә. Юҡ, юҡ, балам. Ҡара ҡайғыһынан аҡылдарын юйған әсәйеңде кисерә күр. Юҡ. Һин меҫкен түгел. Меҫкендәргә мин ҡул һелтәр инем. Ниңә килдең, әсәй? Хәлдәремде еңеләйтер сараларың юҡ бит. Тик үҙеңде генә өҙгөләйһең. Үтенәм, улым. Ҡылған ҡылығың өсөн ғәфү һора. Зевс кисерер һине. Ғорурлығың һиңә юл ҡуймаһа, аяғына үҙем йығылырмын. Айны, әсәй! Уян! Һушыңа кил! Әгәр йәберләнгән йәберсенән, әгәр ҡорбан шулай палачынан ғәфү һорай торһа, был йыһанда ғәҙеллек ул ҡасан килер беҙгә? Ҡасан килер? Мин һаңғырау, һуҡыр, балам тотҡонлоҡта яфа сигә, бар ғәҙеллек шуны ҡотҡарыуҙа. Тәүбә килтер улым, ғәфү һора. Шунан башҡа беҙҙең сарабыҙ юҡ. Тәкәбберлегеңә ирек биреп, йүгәнһеҙлегеңә юл ҡуймаҫһың. Баян улым, Зевс ҡөҙрәтенә! О, ғаләмдең барлыҡ әсәләре! Ниңә шундай сая рухлы улдар табағыҙ һуң һеҙ? Улдарығыҙ ир еткәндә, хәтәр эштәр ҡылғас, һеҙ уларҙы тәүбә килтерергә, үкенергә, ҡолдай баш эйергә, хатта теҙ сүгергә өндәйһегеҙ. Ниңә өндәйһегеҙ? Өндәр булғас, ниңә беҙҙең күкрәктәргә шундай батыр, ярһыу йөрәк һалаһығыҙ? Ҡарынығыҙҙа кем ятҡанын башта беҙ белмәйбеҙ. Алдан белһәгеҙ һеҙ, бары йыуаш, телһеҙ, тешһеҙ улдар, ә тигәндә мә тиеүсе ҡолдар тыуҙырыр инегеҙме был донъяға? Тыныс йәшәр ине ул саҡ бар әсәләр. Ниңә беҙгә шундай утлы йөрәк бирәһегеҙ, биргәс үкенәһегеҙ? Әсәй! Әсәйеңде рәнйетәһең. Мин үкенер инем әгәр. Бисаралар, нишаналар тапһам, йыуаштарға, йүнһеҙҙәргә күкрәк һөтөм бирһәм, мин үкенер инем. О, Прометей, үкенмәйем һине тапҡаныма. Үкенәм бары шуға. Һинең язаларҙы үҙем күтәрергә ихтыяр юҡ. Балалар өсөн яза күтәрә алһа, тыныс булыр инек беләсәләр. Ғазапта ла яҡты йөҙөңә мин ҡара яҡмам, әсәй. Һин тыныс бул. Зар үҙемде ишетә алмаҫ, Зевс. Тик тәүбәләр менән талап итмә. Ҡаян һин? Аҡылланма. Һин бит минең улым. Һин минең улым. Ғәҙел хөкөм Аллаһының улы. Ниндәй оят. Үҙ баламды үҙем золом, ғәҙелһеҙлек ҡаршыһында баш эйергә өндәп үгетләнем. Аҡылымды ҡайғыһынан алды. Ах, шул ҡайғы, бала ҡайғылары. Бар, кит, әсәй. Һинең ғазаптарың үҙ язамдан әрнеүлерәк миңә. Бүтән килмә, әсәй. 300 быуат үтеп китер әле. Күрешербеҙ. Яфаларға ваҡыт аҡрын аға. Хуш. Сабыр бул, балам. Сабыр бул. Икәү бергә ҡотосҡос төш күрҙек. Өнөмә кил, йәнем, өнөмә кил. Был төш түгел. Минең күрәсәгем. Яҙмыш аллалары иҫкәрттеләр. Кире ҡайтыу давно, Прометей! Кире ҡайтыу, һинән ваз кисеү. Үҙ-үҙемдән, тимәк, ваз кисеү. Юҡ, юҡ, мин Прометей, ҡарарым ныҡ минең. 300 быуат тиҙ үтеп китер, һин әжәлһеҙ булып мине көтһәң. Я не знаю, я все сказал. Ты подумал. Власть ауыҙынан ишетеү сәйер. Ялыҡтым мин. Биҙҙем. Һатмаҫ булһаң әйтәм. Бәлки һатырҙай инем. Ҡиәфәтем хөртөй. Ул бирмәҫтәр. Көлмәйерәк тор. Һатҡан алған саҡта власть йөҙөнә ҡарап тормайҙар. Быныһын мин беләм. Һатмаҫһыңмы? Һатыу алыу минең кәсеп түгел. Уның менән ана хәйлә шөғөлләнә. Ә мин ҡара күс бары. Әйҙә, рәхим. Тиккә юҡҡа улай кәперенмә. Әйтәм, тыңла. Ашыҡма. Әгәр ҙә серең эсеңә һыя икән, әйтмә, сыҙа, түҙ. Әгәр ҙә һыймаһа, түгәрәк. Шартлап бара. Йөҙәнем мин, юҡ нәмәнең күләгә һымаҡ, был ялған власть булып йәшәүемдә. Нишләп һуң власть була тороп, мин Зевсҡа тейеш буйһонорға? Ул мине власть итеп яратҡас, ул үҙе миңә буйһонорға тейеш. Бойороҡтарҙы, бойороҡтарҙы бөтә әмер. Власмын мин, власмын мин, балам. Ҡарауылда торған эт шикелле, бөтә затлы нәмә тотҡонлоҡта, бөтә ҡиммәтле зат бик йыраҡта, бик йыраҡта, йәғни бығауҙарҙа, хатта үҙем дә. Алдың хәбәрҙе, ә? Телеңә ахыры шайтан төкөргәнме, ә? Һинеңсә, хәҙер баш Алланы тәхетенән зөрзөп төшөрәһең дә, урынына менеп ултыраһың, ә? Юҡ, тәхеттә ул үҙе генә ултырһын. Ә мин иһә уның елкәһенә менеп атланырмын. Ул сағында, әйҙә, әйҙә, йәһәтерәк Исмаҡ бер туйғансы көлөп алыр инем. Шау. Шау. Мин әйттем дә ҡайттым. Әйтмәнем дә, хатта өндәшмәнем. бит власмын. Ни әйтһәм дә хаҡлы, ни әйтһәм дә килешә, урынлы, дөрөҫ. Ләкин әле һис бер ни әйтмәнем мин. Эштәр шулай икән, шулай. О, сәнсел гөлләре! Күҙле бүкән булып күҙ ҙә йоммай, ҡымшанмай ҙа шулай. Мәңге һүнмәҫ утты фаҡыллай имеш. Шайтан ҡағылһынмы инде уға? Әйҙә, ҡулап ҡал бер, Зевс йоҡлағанда. Ҡалай тыныс. Олимп үлеп йоҡлай. Ә беҙ торабыҙ. Уф, һеләгәйне йотоп. Ҡара әле, Зевс табынында тау-тау ризыҡ, мискә-мискә шарап тороп ҡалған, ә? Хур ҡыҙҙары ҡалай моңаялар, эскә ҡотҡо һалып, Йә уларға ҡарт аллалар менән күңелһеҙҙер, ә? Аҙҙырғыстар, Юлдан яҙҙырғыстар саҡырманы. Ух, власым етмәй шул ошо сихырға ҡаршы. Көсөм етмәй. Бәлки, барып, күңелде йыуатып килһәк, яҙыҡ булмаҫ ине, ә? Улай. Сауап булыр, ҡалай өҙөлөп-өҙөлөп саҡыралар. Арбанылар, тамам арбанылар. Бөттө көсөм, бөттө власым. Бөттө көсөм. Власым. Власть. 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 Усағына бысағым да булмаҫ әле. Ярай, туҡта. Сеүге Прометей, власть бында. Алтын, Афродита, һин яңғыҙың был сәғәттә Зевс һарайында. Һине иҫкәртергә, юҡсаларға килдем. Ниәттәрең фажиғәле. Ниәтләргә ашыҡмай, тыңла. Һине сикһеҙ бәлә көтә, Титан. Унан беләм. Күрер ғазаптарың аҡланырмы? Әйтә алмайым, Алтын. Күрсәң ҡайт. Әҙәп, ҡәҙер белмәҫ. Томанадан шул әҙәмдәр өсөн бәхетеңде ҡорбан итәсәк. Азатлыҡ һәм дәрәжәңде биреп алмашына. Нимә алырмын был? Зевс ҡәһәрләһә, кешеләрҙең рәхмәтенә бәлки ирешермен. Һаман сабыйһың һин, эй, Прометей! Кескәй ҡулы менән сабый ғына тере күмер услай. Йылан буға. Ошо сабыйлыҡтан арынмаһам, мин Прометей булып ҡаласаҡ. Һәм маҡсатың? Минең маҡсат кеше. Күҙеңде ас. Ҡайҙа һуң ул кеше? Унда һуҡыр, ғәрип, ҡырағайҙар бер-береһен талап ғүмер һөрә. Әгәр ниәтемдән кире ҡайтһам, шул һин әйткән ғәрип ғүрәбәләр, дөм һуҡырҙар, аңһыҙ томаналар, әҙәп белмәй торған иманһыҙҙар себен урынына үрсей-үрсей, бар донъяны баҫып алырҙар ҙа. Анау йәшел, матур, аяҙ йәш планета нишаналар иле булып китер. Шул саҡ инде Зевс эс бошҡанда илеп ҡырып ташлар бөтәһен дә. Күҙем асыҡ минең, Афродита. Инде кеше күҙен асасаҡмын. Һәм күрһен ул үҙенең ниндәй матур, ниндәй бөйөк зат икәнен. Бәлки, килеп рәхмәт уҡыр миңә бер саҡ. Рәхмәт. Көтмә. Аҙаҡ ҡыйын булыр. Күрәм, бәхәс бушҡа. Барып мәжлестәрен уртаҡлашайым. Хуш, Прометей. Донъя яралыуы. Бер бөйөк мәл, икенсеһе бәлки ошо. Мәңгелеккә тиңдәш бер секундта. Зевс усағынан ут алып, мин кешелекте әжәленән айырам. Бөйөк мәл. Ҡулымда ут. Осам. Һаумы, планета Ер! Һаумы, кеше! Бөтәһе лә хәйлә, ҡара төҫлө. Төрлө-төрлө мәкер, ҡала таҫлы. Бар аллалар йоҡлағанда күҙгә йоҡо ҡунмай көн-төн шик. Ләнеүҙән. Ә бөгөн бигерәк тә. Харап булдың, а? Харап булдың, а? Харап! Власть! Кемсең? Һин ҡайҙа? Власть! Дезертирлар! Атлыҡ йәндәр! Тавыҡ атлыҡтары, дезертирҙар! Власть! Көс! Һеҙ ҡайҙа? Атлыҡ йәндәр! Дезертирҙар! Власть! Беҙҙе бында ниңә улай һөрәнләй һәм ҡалай Еремья? Сәбәләнмә улай, ха? Көс ярмай ул тумыштан уҡ аҡмаҡ һуң һин, власть! Ни ҡараның? Мин һиңә әйтәм! Власть! Зеус шаулама! Эй, Зевс уятырым! Бар ана башыңды төҙәт, йөрөмә унда! Власть, мин һиңә әйтәм, һин ниңә ҡараның? Белмәй ҡалдыҡ һуң әле, ә? Шулай илелерлек. Утты урлағандар! Утты урлағандар! Ниңә сапма, малай ул? Ниңә Зевсеңә тағын тағы нигә Урлағандар ти! Кем урлаған Зевсты? Язаны Бөтә аллалар ҙа бындамы? Барла, Гефест. Бөтәһе былай кеүек. Бөтәһе лә бында. Кемдер юҡ бит. Ә кем юҡ? Кисер, Зевс. Прометей юҡ. Тимәк, ул урлаған. Эх, Прометей. Һин күктәргә хыянаттар итеп, ҡанундарға, бөтә аллаларға баш күтәрҙең. Зевс ҡөҙрәтенә ҡул күтәрҙең. Үсем ҡанмаҫ һиңә ниндәй генә яза бирһәң дә. Эләк булды. Мен генә алмам. Власть менән көскә әмерең бир, хаким. Ҡыуып етеп тартып алғандар ҙа кире ҡайтарһындар изге утты. Унан тартып алһам, бүтән урлар. Юҡ, юҡ, бында, бында хәйлә, хәйлә кәрәк. Ул килтергән уттан ҡото осоп, әҙәми зат үҙе үҙҙәре аяғы менән илеп һүндерергә тейеш. Инде шул саҡ юлдан яҙған уғры үҙ тештәрен сәйнәп йотмаһамы? Ошо алтын таяҡ тимер булыр. Эй, Гермес, Эрида! Бына етте һеҙҙең сират һөнәр күрһәтергә. Ергә осоғоҙ, Прометейҙан уҙып. Яза аҙаҡ. Бөтә ғәйеплеләр, ғәйепһеҙҙәр хөкөм ителәсәк. Яза аҙаҡ. Әммә был язаның аҙағы юҡ. Булмаҫ! Бер ҡасан да булмаҫ язаның аҙағы! Яза аҙаҡ! Был язаның аҙағы юҡ. Әҙәм сифатында йөрөү ҡалай ауыр, ә? Ер тигәндәре лә ҙур икән. Йә, йә, атай булмаҫ. Аяҡтар алманы. Шыңшыма, Илаһиә, шыңшыма. Ниндәй генә булһаң да һин, Алла заты бит. Нишләмәне мин мине ниндәй генәләр рәтенә кертеп ҡалдырҙың, ә? Ҡалай. Афродита үҙе шартларҙай булып минән көнләшә. Арпаш. Минән көслө илаһиә юҡ. Мин бит ыҙғыш Аллаһы. Мин булғанды Зевс үҙе лә төҙәтә алмай. Иләк йондоҙҙай ауыҙымды самаға бырағыҙ. Һырһып бөткән сабындан. Кире әйләнеп киттем барҙым. Йә? Аҫыл һүҙҙәреңде сәсеп бөтөрҙөңмө? Бөтөрҙөм шикелле. Ә миңә? Ә хәҙер инде рәхәтләнеп. Тын ал. Ниндәй хәстәрле. Иреп китерҙең. Ҡара әле, Гермес. Әгәр ҙә эшең шундай әшәке булмаһа, бәлки һиңә юҡ? Ә нишләп юҡ? Һин бит ир. Нишләп һинең артыҡ ерең юҡ? Һин иҫәүе, булдыҡһыҙ, һин Хоҙай яҡтылы. Ә мин, йә, йә, мин. Ә һин бушбаш. Илаһиә, янъялсы, ғәйбәтсе, бисә. Мин бушбашмы? Хәҙер бына башымдағы бөртөк сәсемде ҡалдырмай. Башым урынында ихтиозавр йомортҡаһы ғына тороп ҡаласаҡ. Һалбыр ҡолаҡлы йомортҡа. Мин әҙәмдәр башлығы, әҙәм шаҡ булам. Һеҙ кем, әйтем, һеҙ кем? Күрмәйһеңме ир менән ҡатын? Уныһын күрәмен дә, тик ҡайҙан килеп сыҡтығыҙ һеҙ минең билләмәгә? Етмәһә, үҙ өйөгөҙҙә кеүек талашаһығыҙ. Ниңә талашаһығыҙ? Әүәл, әүәл беҙҙең татыу, беҙҙең бәхетлек өсөн юҡ ине. Иркәләшеп, һөйөшөп туя алмай. Аһа. Сөкөрләшеп кенә йәшәй инек. Бер-беребеҙҙең бер ғәйебен, бер хатаһын күрҙек, иттек, ишеттек. Бынау нишанаға әйләнде бу хәшәрәт. Ниндәй зәхмәт ҡағылды ул һеҙгә? Ул ҡағылды, ул ҡағылды. Бөтәһенә зинзибәр килде, бөттө, дөмөктө. Бәйнә-бәйнә һөйләп бирегеҙ. Бәлки берәй ярҙам итә алыр. Эш булған инде. Хәҙер беҙгә ярҙам итеү берәүҙең дә ҡулынан килмәй. Хатта Зевстың да. Ғибрәт, ғибрәт өсөн, ғибрәт өсөн һөйләп үтәйем шулай ҙа. Үт, үт һөйләп. Әүәл заман беҙҙең биләмдәге бөтә кешеләр бына һеҙҙең шикелле татыу, имен, тыныс йәшәй ине. Быны һөйләгәнем. Прометей тигән бер аҙғын, мөртәт Алла күктән ут килтереп, килеп һәммәбеҙҙе яҡтыртты. Баҡһаң, бөтәбеҙҙе йәмһеҙ ғәйен бүрәнә булып сыҡтыҡ. Күҙ асып йомғансы бер-беренең һыуынып, билен үтеп, өй шылҡатып бәрей алмаштырған бисә. Киң уйнаштан туған нәмәкәй. Күренмәй ул, әгәр ҙә Прометей уты булмаһа. Элек минең бер битем ҡояш, ә икенсеһе ай ине. Ә хәҙер бына бер битем аҡташ, икенсеһе ҡараташҡа әйләнде. Ике йөҙлө мәлғүн, ҡылый иблис. Тыштан яҡтыртыуы уның бер хәләле Прометей уты. Пәрҙәләрҙе үтәнән үтә яҡтырта. Эт бауырым, эсәктәрем, эсәктәрем ятҡан бөтә мөлкәттәрем күренеп тора. Ул ғына ла түгел, бер-береңдең нимә уйлағанын, ниндәй хәйлә, ниндәй мәкер ҡорғанын күреп тораһың. яғында һуң һин, Прометей? Ҡанатыңды нурҙар иркәләйме? Әллә ҡараңғылыҡ талдырамы? Зарығып, зарығып, зарығып бөттөм инде күпме минут һине көтә-көтә. Улышымдан ана ҡыҙыл мәктәр көйөп ҡараялар. О, Прометей, ниндәй ғаләмдәрҙе алсаһың һин? Ҡайт инде, ҡайт, Аллам, ер йөҙөнә. Һинең менән ошо планетала тик бер һулыш алһам, шул да еткән миңә әжәллегә, шул да еткән. Ҡайт инде, ҡайт, ирем, минең Аллам, һөйөүең менән мине бар итеүсем. Ҡайт инде, ҡайт! Юҡһа, ҡараңғылыҡ ана яҡтылыҡты ҡыҫырыҡлай. Ҡыҙыл мәктәр ҡара көлгә ҡала. Миңә ауыр, миңә сикһеҙ ауыр. Ғаләмдәрҙән шулай ирен көткән ерҙә иң беренсе ҡатынмын мин. Бына барып, миллион йылдар буйы минең һөйөклөләрем күккә бара. Йыһандарҙа буталырға киткән һөйгәндәрен шулай көтәсәктәр. Уларҙың да һулышынан шулай ҡыҙыл мәктәр көйөп бөтәсәктәр. Эйе, еңел булмаҫ уларға ла. Тик ҡайтһындар ғына, беҙ көтөрбөҙ, беҙ түҙербеҙ, тик ҡайтһындар ғына. Хәбәрҙәре түгел, ә үҙҙәре ҡайтһын, беҙ көтөрбөҙ, беҙ көтөрбөҙ, беҙ көтөрбөҙ. Кемде көтәһең шулай, Аказия? Прометейҙы, ул бит ут килтерә. Тиҙерәк кил, һине кешеләр көтә, ана кешеләр көтә, ашыҡ, ашыҡ. Анау төштән зәңгәр күк ҡапҡаһы асылыр ҙа, нур йылғаһы булып Прометейҙың юлы һуҙылып ҡалыр. Кем бер ерҙән шулай юл яра ул. Һеҙ, кешеләр, ҡыуаныстан иҫереп, бәхетегеҙгә сумып, онотмағыҙ. Прометейға рәхмәт уҡый-уҡый баш эйергә, юҡһа аҙаҡ оят булыр. Етте, хыянатсы! Берәҙәк Алла менән никах ниһеҙ, зина ҡылыуың аҙ. Хәҙер инде бөтә әҙәмдәрҙе һәләк итәһеңме? Ут килтереп. Һиңә һуң беҙ ниндәй зыян ҡылдыҡ? Дөрөҫ, һине яратмайбыҙ. Тик быға беҙ ғәйепле түгел. Үҙең сәбәпсеһе булдың, беҙгә төҫ бирмәнең. Ни һөйләйһең, әҙәм? Изге уттың бер ҡатнашы ла юҡ. Беҙҙең ваҡталашҡа мине түгел, утты яратығыҙ. Беләһегеҙме? Ул илаһи ут. Беләбеҙ шул. Күктән ут килтереп, эсебеҙҙе тышҡа әйләндереп, бөтә булған беҙҙең фекер-филемдәрҙең күҙәтсеһе булып, күргәнеңде үҙ аллаңа ташып торасаҡһың! Ергә Нахаҡ һөйләйһең бит, балаларҙан ҡурҡ. Ҡурҡамын шул. Ут һәләкәт! Йотҡос сығара. Отошаҡсы! Яҡын! Ҡурҡысы, күктән ергә килер изге утҡа, ялған һөйләп ялан яғаһығыҙ. Йә илаһи, ниндәй вәсвәсә был? Илаһилар күктә, ә бында беҙ! Бабуша! Тәүбә ит! Тәүбә ит! Тәүбә, тәүбә, тәүбә! Тик шулай ҙа бында, ерҙә мин бар! Мин бар! Һеҙ аяҡтар ғына! Үҙегеҙ күргәс, үҙегеҙ, үҙегеҙ таң ҡалып, хайран булып, рәхәт сигерегеҙ. Көтөгөҙсө, сабыр итегеҙсе. Бына-бына зәкер ҡапҡасылар, ярылған был йыһан, йәнә бөтөн булыр. Көйгән мәктәп, тағы ҡыҙарырҙар. Әллә нисә ғәләм үтеп, минең Аллам килә сыраҡ тотоп, үҙем осам, осам ҡаршыһына. Ҡанаттарым сыға, пар ҡанатым. Осмайыраҡ тор әле, ҡолап төшөүең бар. Ҡоламам, ҡосағына алыр Аллам мине. Һине әле икенсе ҡуйын көтә. Зиндан ҡуйыны. Еүеш, һалҡын ҡуйын. Мин ғәйебем өсөн унда яза. Ғәйепле ул! Ә язаһы һиңә тейер. Әгәр ҙә утының бер сатҡыһын ергә төшөрә ҡалһа һинең Прометейың. Тәнең, йәнең менән хушлашасаҡ! Һайла! Һайла! Йә ут һиңә, йә тормош! Һайла! Ут һәм тормош бергә! Бергә булмай! Ут һәм тормош миңә бергә кәрәк! Эй, кешеләр! Килгәнемә мәңгелек йән һәм мәңгелек һулыш алып килдем. Күпме ғәләм үтеп, мин яныңа ҡайттым, Агазия! Мин ашыҡтым. Беҙҙе бергә ҡушып ҡуш булырға. Шулай остом. Остом, һис ҡасан да был тиклем үк осҡаным юҡ ине. Тын йыһанда ҡанат елпеүемдән йылғалағы һары томбойоҡтай тирбәлешеп ҡалды планеталар. Хатта бер саҡ ҡапыл ҡаушау алды. Ярылыуынан, шашҡан шатлығымдан үҙем генә ятып китәм бит мин. Агазия, ҡайттым. Был йыһанда минән бәхетлерәк Алла юҡтыр. Балсыҡҡа йән өрөп, тимергә көс, ағасҡа моң, таштарға тел биреп. Кешеләр, ут килтерҙем. Һеҙ әҙерме? Көтәм һинең мәктәп янында. Ерҙең иң һөйкөмлө, иң-иң гүзәл заты ҡайҙаһың һин? Ерҙең иң аҫыл заты бына мин ул. Мине саҡырҙыңмы? Һин аҫыл зат? Эйе, зифа сибәр, хатта бер һылыу ҡыҙ миңә ғашиҡ. Һуҡырҙыр ул. Күҙле, ләкин күрмәй. Кешеләр күрмәй беҙҙең ғәриплекте. Һин күрәһең. Ниңә күрәһең һин? Ҡулыңда ут, шуға күрәһең. Алып кит утыңды, фаш итмә беҙҙе, мәсхәрәләр ҡылма. Әгәр ҙә утыңды алып китмәһәң, үкенерһең. Нисаналар, аяу белмәй улар. Харап итмә беҙҙе, о Прометей! Беҙ йәмһеҙ, беҙ ғәҙәтебеҙ насар. Эсебеҙҙә мәкерле томаналыҡ ята. Беҙ һуҡырҙар. Күҙебеҙ күрә, күңелебеҙ күрмәй. Һуҡыр көйө ҡалдыр күңелебеҙҙе. Бер-беребеҙҙе үлемгә һатабыҙ. Һуҡыр һөйөү, һуҡыр иман менән. Айырма шул имандан беҙҙе. Айырма. Айырма беҙҙе мөхәббәттән. Мин матурмын, күрәһеңдер, Алла. Күрәм. Сихри утыңды ал минән. Һин күргәндә әгәр кешеләр күрһә, сибәрлегем өсөн ғүмер баҡый үс алырҙар минән. Минең сибәр апам ояһыҙ ҡош ниндәй бәләләргә тарына ана. Бына төпһөҙ упҡын. Сырағыңды ырғыт, шунда ырғыт, эй илаһым. Алла булған ҡыҙға мәрхәмәтле бул, Агазия көнөнә ҡалдырма. Агазия? Ҡайҙа Агазия? Алып кит утыңды, юғиһә үкенерһең. Агазия! Һин иҫәнме? Һин тереме, Агазия? Әлегә иҫән, һин теләһәң, хатта тере ҡалам. Агазия! чаҡ һинән допрос ҡылам. О, бөйөк Алла! Ҡыҙыл таңдан ҡара төнгә саҡлы уҙылып киткән ерҙең хужаһы мин. Нишләп килдең беҙгә? Нишләп килдең? Ут килтерҙе. Ут! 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 Кем һораны уны һинән? Минме? Аунап ятҡан бынау ғәриптәрме? Беҙ һораманыҡ. Беҙгә ут кәрәкмәй. Кем һораны? Мин титанмын. Әҙәм. Мин даһимын. Ҡөҙрәтем киң, ләкин ҡәһәрем юҡ. Кешеләргә нимә кәрәклекте алдан күреп, алдан төҫмөрләйем. Ерҙең ҡарынында бөрөләнгән осҡон илаһи ут менән ҡауышыу көтә. Ике уттан тыуған балҡыш кешеләргә кәрәк, ергә кәрәк. Һорағанды ғына бирһен Аллаһ. Артығын да түгел, кәмен дә түгел. Мин Прометей әҙәм. Мин даһимын. Һорағанды ғына көтөп ятһам, даһилығым ҡорор. Аллалығым Ириданың киҫкән тырнағына тормаҫ. Тормаһа һуң! Һинең даһилығың бынау ғәриптәргә хәжәт ти, хәжәт түгел. Даһи, даһи. Агазия? Ҡайҙа Агазия? Ул бында, ул һатыла. Нисек һатыла? Ут хаҡына. Нисек? Ут хаҡына. Һиңә лә бит бәхет кәрәк, Алла. Бәлки һиңә нығыраҡ кәрәктер ул беҙгә ҡарағанда. Хәҙер һайла. Йә һин утыңды упҡынға һелтәйһең, йә беҙ Агазияңды упҡынға ташлайбыҙ. Ташла! Агазияны бында килтерегеҙ! Прометей! Һуңғы тапҡыр әйтәм, һайла! Ташла! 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 Үҙ бәхетеңде ташла! Ташла! Прометей! Ташла! Ташла! Прометей, утты ташлама. Ташлама утты, Прометей. Ташлама. Ер осҡоно миндә. Мин тоҡанам. Мин тоҡандым. Бәхил бул, һөйөклөм. Бәхил бул. Илаһи ут, миндә. Мин тоҡанам. Мин тоҡандым. Мин яныңа барам. Ишетәһеңме? Ишетәм, йәнем. Ҡауышырға ишетәһеңме? Бына ҡасан. Ҡыҫып ҡосаҡла мине. Һуңғы тапҡыр ҡосаҡла мине. Мәңгегә етерлек итеп ҡосаҡла. Ана шулай ҡосаҡла мине. Ана шулай. Ирем минең, Аллам минең. Ишаналар ҡайҙа? Ғәриптәр ҡайҙа? Һуҡырҙар ҡайҙа? Йәмһеҙҙәр ҡайҙа? Бөтә лә сибәр, матур. Йөҙҙәренән, күҙҙәренән илаһи бер нур ағыла. Һоҡланып туя алмаҫлыҡ заттар кемдәр һуң был? Беҙ бит. Беҙ үҙебеҙ. Беҙ кешеләр. Көлөм менән ҡалды. Тигән йәрем. Эҫе көлөм. Ә бына ул да һыуына. Һин бер туған инең. Шуға ғашиҡ булдым. Шытып бөрөләндең, шуға ғашиҡ булдым. Йөрәгем типте бер саҡ. Шуға ғашиҡ булдым. Янып көлгә ҡалдым. Бына хәҙер аппаҡ көлөңә мин йәнә ғашиҡ. Киттең был донъянан бик аҙ йәшәп. Һәм мәңгелек һөйөү биреп киттең. Юлым тамам. Ҡыласаҡты ҡылдым. Ваз кисәмен хәҙер күктәрҙән. Яурындағы ике ҡанатымды йолҡоп алам үлән ҡыяғындай. Газия һулыш алған ерҙә, уның көлө аралашҡан ерҙә ҡаласаҡмын. Әгәр һеҙ, кешеләр, ҡабул итһәгеҙ, аҡланырбыҙ. Әй, ни ҡылырһың? Үҙегеҙҙе кеше ҡыла алһағыҙ, бар аҡланыу шунда. Зевс, Зевс әмере һиңә билдәле. Беҙ килдек. Билдәле. Мин әле. Эйе, ҡаты ҡуллы власть. Һинән ҡотолоп булмаҫ. Тупаҫ көс әлегә һине лә еңер әмәл юҡ. Бахыр Гефест. Алтын ҡуллы оҫта Гефест. Хазиналар ҡойор ҡулдарың бар. Ниндәй һөнәрҙәргә тарымын. Мин әҙермен. Ҡайҙа итәһегеҙ Прометейҙы? Ҡаф тауының бейек таш түбәһенә. Күпкә түгел, бары тик 30 мең йылға. Мин ҡайтырмын һеҙгә, кешеләр. 300 быуат тиҙ үк үтеп китер. Йыһан бөтөн, йыһан имен була. Мин ҡайтырмын һеҙгә, кешеләр.